Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Abwera wokha, ndipo kuno mayendedwe ndi ovuta, kuli mapiri, koma anthu ayenda wokha kusatira chipani, kusatira Chakwera, kusatira Vitumbiko Mumba. Awa ali apawa ndi azilamu anu. Mwafika kwanu a President, koma titi mkweni eti? Koma President, nkhani imene ndifuna ndikambe pano chifukwa cha nthawi ndi mtima wanu, mtima woonetsa kuti kuno kumpoto mmakukonda. Bwana, dzulo nalipo mpano pa Rumphi pa boma, mafumu awo andacheza nawo. Ndisanene mobisa, tikakamba za anthu azeru, anthu amene amalimbikira sukulu, amayika chidwi pa maphunziro, ngati mungatchule ma district awiri, Rumphi ena kupezeka pamenepo. Anthu akuno ku Rumphi ndi anthu olimbikira kwambiri. Koma Your Excellency, chinthu chimene chakhala chikuchitika mbuyo monsemu nchionena kuti anthu awa amachita suffer. Ana amafika pofuna kudzimangirira chifukwa cha quota system. Amafika ponena kuti basi, moyo wawo, mwana wa 9 points, 10 points, koma ku university osapita. Ndedzulo tinakamba nkhani ndi mafumuwa kuti inuyo mutathetsa quota system, munachita double intake ya ku university. Munaonetsetsa kuti ngati amapita anthu 4000, ayambe kupita anthu 8000 dziko lonse. Sipokhapo, munapanganso double intake yonena kuti mwana amene wasankhidwa ku public university, a DPP amalipirira ana 7900 ndipo amasiya ana 15,000 amene samakwanitsa kulipira fees. Koma in Your Excellency, mu ulamuliro wanu mukulipirira mwana wina aliyense amene wasankhidwa ku public university, ana oposa 31,000. Mukuperekanso ndalama zoti anawo azithandizika zokwana 550,000. Ku nkhani ya maphunziro sindikamba zambiri chifukwa cha nthawi. Munanena kuti ana asamaphunzire pamtengo. Mwayamba kumanga ma school block 11,000 dziko lonse la Malawi. Pano mwachilimika kumanga ma secondary school paliponse, komanso ma block opambana aku university. Bwana, chikhaleni inu president, university ya dziko la Malawi sanatsekepo, imangopita, kumangopita, kumangopita. Komanso tikafufuza, ndinu amene mukumanga Mzuzu University Library. Tikafufuza, amene mukusintha kuti civic center yapamwamba kuno ku North Mzuzu ikhale town yapamwamba. Misewu yoyamba pa town paja mukumanga ndinu, Your Excellency. Sindikamba zambiri lero, ndingowakumbutsa Malawi kuti msewu wofunika wapamwamba umene dziko lonse umaufuna, M1 Road, ma president wonse amene anabwera nkukanika. It's only you, Your Excellency, kuchoka kuja Ukalonga, kudutsa mu Rumphi komwe kuchiweta, mpaka na kukasungu kudowa, msewu umene mukumanga ndinu. Apaso pali msewu, bwana, munandituma, ndinabwera nda Paramount, tinakayendera. Mwatiuza kuti mufuna muyike ma contractor angapo kuti msewu wa Rumphi Nthalire uyende mwachangu. Your Excellency, chinthu china chimene mwachita chopambana kwambiri kwaonetsera chikondi anthu akumpoto, anthu akuno ku Rumphi, ndikuyika anyamata ndi atsikana kuno m'mipando. Mwasankha nduna zambiri zopambana kuzika m'mipando, zambiri kuposa boma lina lilonse mbuyomo. Koma chopambana kwambiri, bwana, anthu awa amvetse, ine sindiyankhula mopsatira yayi, sindipita pambali ayi. Bwana, chipani cha DPP chinalengeza mbuyomo kuti kumpoto sadzatengako mtsogoleri. Chinalengeza mbuyomo kuti kumpoto sikudzachokera mtsogoleri wina aliyense. Koma chipani cha MCP nchodabwitsa. A John Tembo anatenga Peter Chiona kuchokera ku Chitipa. Inuyo munatenga Richard Msowoya kuchokera ku Chaukalonga. Munatenga Catherine Gotani Hara kukhala Speaker wa Nyumba ya Malamulo. Lero mwatenga mnyamata wamphamvu wa dzitho, Engineer Vitumbiko Mumba, ochokera ku Mzimba, kuti nayenso muthamange naye. Your Excellency, sikuti mmangolota ayi, mmakonda anthu akumpoto, mmakonda anthu, ndiponso mmadziwa kuti kumpoto kuli anthu amene angathe kuyendetsa dziko lino. Mmadziwa kuti kumpoto kuli anthu oti nawo azikhala patsogolo. Zikudabwitsatu, bwana, ana ena akumpoto kuno, ana ena ochokera konkuno kuno ku Rumphi, akumakachitira umboni ma mock wedding kuja. Ife kumati kapena mwina amene alowa kumeneko asankha iwo running mate, kuona kuti running mate iso sanautani, kodi sanaupeze? Mafunso nkumati, nanga munthu wanzeru, azichimwene anga ozindikira bwino, nchifukwa chani akulola kuti chigawo chawo chakumpoto chiziponderezedwa? Your Excellency, inuyo moyo wanu, anthu ali apapawa sangakuiwaleni. Chinthu chimodzi mwachita mu ulamuliro wanu ndikuvomera kuti kuli mavuto. Palibe president ena ankatiuza kuti Malawi ali ngati Singapore, chuma cha Malawi chakwera ngati Qatar. Ndinu nokha president mumavomera kuti zaka zoyamba kunali COVID, kunali kolera, nkhondo ya ku Ukraine. Mumavomera kuti zinthu zadula mtengo ndipo mumapereka solutions, mumapereka mayankho. Ndinu president woyamba after DPP kuwagula alimi fodya pa mtengo wabwino. Ndinu president woyamba kuwagula anthu soya pa mtengo wabwino. Mumapereka mayankho. Lero mumakatsegula kuja madzi, mukupereka mayankho. Misewu anthu akuiona. Nchifukwa chake anzanga inu anthu akuno kumpoto musatseke maso anu. You also deserve to be in the leadership of this country. Inunso ndi oyenera kukhala mu utsogoleri wa dziko lino. Osamangoombera m'manja china chilichonse yayi. Osamangoti basi ukulondola ukukulondola. Nanunso anthu akumpoto utsogoleriwu uyenera kukhala nanu, muziyendetsa nawo dziko la Malawi. Pamene ena akuyendetsa dziko la Malawi, nanunso muziyendetsa dziko la chani kodi? La Malawi. Chifukwa chani? Ndinu okutha, ndinu othekera. Dzulo bwana panali kamtsikana aka ndikudzadzodza ufumu. Tayima panango. Tayankhula ndakatulo yako ichi. Nthawi yati. Our obedient and resilient leader. Welcome to a new world. A new world compared by his team Malawi Congress Party. Ngani Mponosi, you came to us to defeat poverty. Pakumangira misewu ya pamwamba, milatho, zipatala, ma mega farm ndi zina zosachita kukamba. Mosachulusa gaga mdiwa, dziko lathu tinadala ndithu kukhala ndi mtsogoleri onga ino opanda chipongwe ndi kuzikweza si chinthu chophweka. Mwatichosa mu gahena ife tinali mu ululu wa chigumu, pamwamba moto, pansi moto. We have brought out victory last second, changing the mindset of youth, improving our education and standard, and not forgetting to inspire us each the word you speak. Your guidance proves this, that you are the father our nation, a history to keep for the generation, a pillar which generation. God, please take care of our leader Chakwera, not forgetting Chidumba, dada witu wa chitukuko, uyo wakutola masuzo itu kuluta naye kunyumba ya malamulo. Listen, listen very careful. We are saying, together, let us join hands. Malawi, the warm heart of Africa, our obedient and resilient leader Chakwera, our hope, our vote. Thank you. A president, mwana ameneyi dzulo anali ndi ndakatulo zambiri. Akuti, "Achimwendo, ndifuna ndidzanene moyo mwanga pamaso pa Chakwera, ndipo makolo anga ndi azigogo anga ndawuza kuti akavotere ndani kodi? Chakwera ndi Injiniya Vitumbiko Mumba." Bwana, tiyankhuleni masana wanu. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Bless you. Wow. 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 Mwamuona huyu? Ava Mbanyagondwe, uyu Nyamunyirende, a lady of distinction. Congratulations. Wow. Ena atakhoza kulankhula zina ndi zina, koma mwana uyu simungamfike ayo. Ndiye umathokoza pamene pali talente bani. Ah, Sawira, Sawira. Temba la Matemba, Chikula Mayembe the 13th. Mafumu onse muli apa, mwandanda apa. Chindi zikumwenererani. Balala wa Malawi Congress Party, Secretary General, Organizing Secretary, Chimwendo and Deus Gumba, Regional Chair, and everyone. Monire monse. Wow. Sindimadziwa kuti pali crowd yayikulu chotere pano pa Rumphi pa boma, koma ngati mwakondwa, ine nakondwa koposa, nakondwa chomene, chifukwa tu nditabwera pano tsiku lina ndayima cha apa on this side, ndimakupemphani kuti mundivotere ndikhale president wa dziko lino. Ambiri a inu munandivotera. Chifukwa chakuti munandivotera, takhala ndi mwayi wakuchita zinthu zingapo zina zimene atchula pano. Chifukwa chakuti munandivotera, takhala ndi mwayi wakuti tikhoza kulowerera pa mavuto ankhaninkhani amene Amalawi takumana nawo. Ndayenda madera osiyanasiyana, tayika maliro osiyanasiyana. Ngakhale ine ndaluza zanga ena wakuno ku Rumphi abweza pa mtima chifukwa cha COVID, chifukwa cha kolera, abale athu apita, komanso chifukwa cha njala, chifukwa cha mvula imene sinagwe mokhulupirika madera ena. Lero tili kukamba za njala imeneyi. Cholinga changa chinali chakuti ndiyesetse tipeze chakudya, tiyesetse tilire ndi amene akulira, tikhale pamene amakhala, timve zimene amamva, ndi kuti dziko lino, monga mwa mawu a Miss Nyirenda yapa, we are a resilient nation. Nchifukwa chake lero tikuyimabe monga takhaliramo, ngakhale takumana ndi masautso osiyanasiyana. Takhala tili kuyesa kuyika ma foundation ama institution kuti akhale wolimba, kuti ife timangepo pa zimenezi zinthu zimene zikhoza kuthandiza si m'badwo uno wokha komanso generations to come. Nchifukwa chake ngakhale tikati tifuna chitukuko, tikufuna chitukuko chake cholimba. Muone mmene tikumangira M1 ndi technology ya masiku ano, msewu wakuti ngakhale msewu unowo, msewu wakuti ukhale mpaka kalekale, osati msewu ukhale 3 months kapena 3 years. When you build a road and you can go back to it in 3 years or 10 years, visit it twice, it means you didn't build it right. And we are doing the things that need to be done for generations, not for us. Nolankhula ndi anthu akwathu ku Rumphi, mwachonga kale, mwachonga kale. Ndiye ndikudandaulirani chifukwa next month, September 16, kuli voti, voti yakuti musankhe president wa Malawi. Ine ndikupemphani kuti mundilole ndipitirire kutumikirani pa zifukwa 5 izi. Ndipo fundo zisanu zimenezo taziyika m'manifesto yathu, kufunafuna kuti pa maziko amene tayalawa tikhoza kumanga Malawi watsopano wokomeradi inu nonse, chakudya chikhale chofikira aliyense. Nchifukwa chake ngakhale kuno ku Rumphi tili ndi masikimu angapo, ndipo sikimu ya Chipopsa iyi ya irrigation ndi sikimu yayikulu, 1000 hectares, komanso ndamva kunena kuti tipitirize kuti wena akajoyinenso phase ina. Tifuna ulimi wa mthirira chifukwa ulimi wa mvula ngosapanganika, mvula sikugwa modalirika ngati kale ayi. Nyengo zidasintha. Kwina kumakhala ma floods, kwina kukukhala dzuwa lowononga zomera, koma tifuna madzi amene tili nawo tiwagwiritse ntchito. Tikhale ndi ma mega farms. Tionetsetse kuti nkhokwe ya zakudya zizipezeka mawodi aliwonse, anthu afikiriridwe ndi chakudya. Fundo yachiwiri, tifuna wealth creation. Tione kuti chuma chathu tichulukitsa tokha, dziko lathu tidziyendetsera, ndipo tilumikize achinyamata ndi azimayi amachita mabizinesi yawo. 1 million kuperekedwa ku anthu 1 million, azimayi ndi achinyamata. 10 10 challenge, 10,000 Malawians kuwapatsa 10 million aliyense, akhale zikhwaya, apangire wokha. Komanso kuti tikhoza kuona tsogolo la wana, mwana akabadwa kumuyikira ndalama 500,000 mu account imene ndi investment account. Akakwana zaka 18, ndiye kuti ndalama zija zachulukitsidwa kufika mamiliyoni mamiliyoni. Tikhala ndi mamilioneya kwathu kuno wana akadali 18, asanafikenso 20 yomwe. Tikuchita zimenezi chifukwa tifuna kuti dziko lathu lisinthike, not poverty alleviation but poverty eradication. Ndiye tili ndi fundonso yakuti ntchito zipezeke paliponsepo. Tere ku boma likayamba ma project osiyanasiyanawa, monga tikuchitira msewowu, tikayika ma contractor angapo, ndiye kuti wogwiranso ntchito achulukirapo chifukwa anthu azilembedwa zintchito. Tikufuna kuti NEEF ija ikhalenso ndi kuthekera kokhala banki yokongoletsa ndalama pa interest yotchipira, kuti anthu achite zintchito zosiyanasiyana. Inu mukatenga ngongole nkuyamba bizinesi yanu, mulembanso wena ntchito, komanso inu nokha mwadzilemba ntchito, ndiye kuti pamenepo zintchito zili kuchulukirachulukira. Komanso tikufuna governance reforms, kuti mboma zinthu ziyende kolingana ndi malamulo, komanso malamulo wena tiwasinthe. Kaya tifuna tisankhe meya, chifukwa tu pano tikuti apa trading center pa Rumphi. No, this should be a town woti pakhalenso wina town council ija izikhala ndi meya wake, koma meya wake wosankhidwanso ndi anthu mochita voti, kuti iye uja akhale chief executive, aonetsetse kuti zonse zikuyenda mwadongosolo pa tawuni ngati pano. Komanso tikakamba za public service delivery, tikufuna kuti anthu atumikiridwe mokwanira, ogwira ntchito kaya kuboma athandizike, aliyense azikwezedwa chifukwa akugwira ntchito mokhulupirika. Komanso mukafunsa chifukwa chimodzi chimene ndinamusankhira Engineer Vitumbiko Mumba kuti akhale running mate, ndisinkubisirani ayi, nchifukwa chakukangalika kwake kuti zinthu ziziyenda mwachangu. Ndiye ndikufuna kuti zinthu zisayime, ziziyenda mwachangu. Wena pano mwavutika, mwanyoza boma, mwanyoza Chakwera. Kumeneku kukhumba kwanu sindingakupezeni chifukwa ayi, koma nthawi zambiri chifukwa chakuti shuga tiluchitana njomba tokhatokha. Amalawi sitikukondana mokwanira, kumachita zinthu mwachinyengo. Pamalo ngati pano mafuta akhoza kubwera, monga ndaonera kwina kubwera one night, mafuta waja watha, wabisabisa ni cholinga chokuti mmawa aliyense akadzuka azinyoza Chakwera chifukwa sakukwanitsa mafuta ayi. Shuga kumabisa mwadaladala chifukwa chonena kuti mitengo akakweza Chakwera mchindere. Aa, ine nimalandira zimenezo, palibe chifukwa ayi. Machimo onse wa dziko lino muyike pamtu pangapa, ine nimasenzetsa Yesu machimo amenewo, ndipo ine nilibe nkhawa, nilibe chifukwa ni munthu aliyense ayi. Koma tifuna kuti dziko lino litukuke mchoonadi, osati chinyengo. Anthu achuma tichuluke, osati akhale ochepa. Tikufuna kuti zonse zichitike kuti dziko lino masomphenya a 2063 akwanire mwamsanga. Nchifukwa chake miyala yonse ya mtengo wapatali, tifuna miyala imeneyi tiyike sovereign wealth fund yothandizira dziko la Malawi kuchita speed up its development. Nchifukwa chake ndikupemphani pa September 16. Mukasankhe Chakwera apitirire kukutumikirani. Chiuta mtumikeni Mose yewo chomene yewo yewo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.